û moral e. Ev jî Êstirek e di qirka dijmin de ye. Em jî wek gelê koçber li vi derê tekoşîna xwe hîn zêde bilindtir bikin. Em li kêlek şervanê xwe biskinin. Şervanê gmey, siben û hetê îvarî diparizin. Di çemberê şer de, di germayiyê de, sermayiyê de her tim me diparizin. Em jî gereke li kêleka wan bin. Em rehet rehet jiyan nekin. Em serê xwe dînenin ser belgî ji ber ku em gelekî koçber in. Hevalin û Efrîn lîva me ye. Efrîn gelê xwe dixwaze. Helbet xwestin azadî tekoşînê dixwaze. Tişt bê ti tişt bê bedel, bê ked, bê bedel, bê berxwedanî netê meydanê. Pêlan jî ti carî tiştê kêm qebîl nekir. Xwest dozê hevalê xwe bişopîne. Nexwest li malê rûne, nexwest tiştê xerab qebîl bike. Ji ber ku wîn giştî zanin jî belkî bavê şeş zaroka ye. Lê ema ti carî teslîmkarî qebîl nekir. Ji ber wî jî ew jî kete xeta berxwedaniyê heta asta şehadetê. أيها الشعب العظيم بفضل هؤلاء الشهداء نخطو خطوات تاريخية نحو النصر والحياة الحرة ونستمد منها القوة والمقاومة. هؤلاء الذين ضحوا بحياتهم من أجل أن تعيش الأجيال القادمة بحرية وكرامة وتحقيق مجتمع تسوده العدالة الديمقراطية، وإن تضحياتهم غالية لا تقدر بثمن. أيها الرفاق والرفيقات، أيها الشعب العظيم، منذ بداية الأزمة السورية حاولت الفاشية التركية ضرب النسيج المجتمعي الذي تمتاز به شعوب شمال وشرق سوريا وخلق الصراعات الإثنية والطائفية والعرقية بهدف تمرير مشاريعها التوسعية من خلال الفكر الإخواني المتطرف ودعم داعش ولتحقيق حلمها العثماني عن طريق تلك الفصائل المتطرفة التي رهنت نفسها للاحتلال التركي وأصبحوا مرتزقة مأجورين لتنفيذ مشاريع الفاشية. ولكن شعوب شمال شرق سوريا أبت أن يتحقق ذلك الحلم العثماني حيث تم التضحية بالغالي والنفيس. Navê tevgerî Pêlan Lêlûnî. Nav û paşnav Mihemed Cuma Gulle Xeyrî. Navê dayikê Besme. Navê bav Elî. Cih û dîroka ji dayikbûnê Birc Heyderê 1982. الله أكبر.